Þá ætlum við að halda áfram í föstudagsþættinum hérna á N4. Svo við tökum að þessu sinni upp á græna hattinum og tilefni eru örugglega auðvitað að við erum að tala við. Fullt af fólki sem eru að koma fram hérna á græna hattinum og næst koma að því að tala við þá Felix Bergsson og Hlyn Ben sem voru hérna í gærkvöldi í feiknastöði. En ég, í feiknastöði. Ég efast ekki það. Þekkjandi ykkur báða. Það get ekki ímyndað mér lokmóllu. Það mikið stuð. Þetta voru mjög skemmtilegt að þvælast og spila með Felix. Það frábær músík og svo náttúrulega eigum við nokkrar grófar og góðar sögur í pokahornum sem fá að flakka svona tónleikunum. Og þetta búið að vera alveg ríkilega skemmtilega mót ykkur. Já, mjög gaman. Fólk svona einhvern veginn að taka vel í þetta. Rifið bransasögur og líka bara, já, eiga skemmtilega stund og svo kannski fá tækifæri líka til að spila þessa tónlist sem við báðir vorum að koma frá okkur á árinu og ég var mjög þakkláttur Hlyni fyrir að vilja taka þennan túr með mér því að maður alltaf svolítið vandræðum að koma, þú veist, að komast til fólks og syngja músíkina sína sem maður með mér. Og tökum þá bara strax þessa spurningu sem að ég þorði ekki að spyrja ykkur á þann. Hvernig eiginlega enduðu þið saman í þessu? Sko, að byrja með því að ég byrja að fara í Neskaupstað fyrir 15 árum síðan, alltaf árlega, fór ég með Gunnar Helga og við tökum þátt í Neistaflýjun okkar í ári og fórum njóta þess að fara þangað að hitta þetta dásamlega fólk sem þar býr. Og það bara strax fer ég að taka eftir þessum unga manni sem var þar að troða upp stöðut. Norðfirðingur par excellence með sínum félögum þar og með okkur bara tókst mjög góða vinskapur. Og hérna, ég hef alltaf fylgst með honum og með honum í hans, svona, í hans ferli og hans músiseringu og verið hrifin af því sem hann að gera. Þannig að ég bara skaut þessari hugmyndahlinni þegar við hittumst í sumar, hvort við ættum kannski bara að taka litla ferð saman. Og það var úr. Og þú bara... Já, hví ekki? Já, hví ekki, já, auðvitað því að náttúrulega frábæra músík sem að Felix búin að gera núna á þessum tveimur diskum og mjög skemmtilegt að spila þetta því að við erum að gera þetta allt öðruvísi. Ég er bara með kassagítar og hérna, þetta er einhvern veginn svona, því bæði lögin á plötunni hans nýju og plötunni minni núna, stórar útsetningar, mikið af hljóðfærum, nú er þetta alveg strýpa niður útsetningarnir að vera öðruvísi og svo líka bara gaman að stökk upp í bíl og spjalla allt og ekkert með við keyrum á næsta gig. Það hlýtur nefnilega þurfa að vera gaman. Það hlýtur að vera líkil atriði og þarf að fara út í þetta. Algjörlega. Og ég er svolítið þannig bara í mínum ferli. Ég nenni ekki að vinna með fólki sem ég leiðist. Nei. Og ég bara er, það er bara þannig. Og þess vegna vinn ég með Gunnar Helga sinni og þess vegna vinn ég með Margréti Blöndal. Þess vegna vinn ég með doktor Gunna. Skilur við? Ég enda svona með góðu fólki sem ég bara mig langar til að vinna með. Og ef mér leiðist fólk, þá er ég bara mjög fljótur að snúa mér undan og fara að gera eitthvað annað. Þannig að það er akkurat á þeim forsetum sem þetta þarf að vera. Erum við nokkuð að hætta? Nei, þetta er rétt að byrja. Þetta nú kannski bara eins og í lífinum. Stiktu og vinnir svo og umgangast gott fólk og það hefur áhrif á sköpunina. En segið mér aðeins frá diskonum ykkur. Já. Byrjað þú? Á ég að byrja? Ég verð að segja að hann er alveg rosalega fallegur. Hann er mjög fallegur. Jón Þorgeir Kristjánsson, hann að hann að disk fyrir mig. Hann heitir Borgin. Þetta eru í rauninni ástarljóð og ljóð sem ég verða til í borgum. Ég er mikill borgarmaður og mér langaði til að gera. Ég gerði svona vísnaplötu síðast með ljóð Páls Ólafssonar. Núna langaði mitt bara til að gera hrein og klára popplötu. Og ég bara fór til Jóns Ólafssonar vinur minns og sagði bara nú vil ég gera popplötu. Ég sendi út skilabóð til vinur minna hér og þar. Fékk lög frá hinum og þessum, Eberg, Karli Olgeirssyni, Dr. Gunna, Jóni Ólafs og fleirum. Og svo samdi ég texta við þessi lög sem ég fekk send sem ég valdi bara úr miklum fjölda sem ég hefði úr að velja og þarna úr var þessi plata og ég vorum 2 ár að vinna hana, ég og Jón Ólafs í stúdíónu hans, Eyrarnu í Vesturbænum í Reykjavík. Og það hefur valla verið leiðilegt. Nei, það var ekki leiðilegt. Og með Jón alltaf er búin að vinna saman síðan sko. Já, ég veit ég hvort maður á að vera að rifja það. Það er 1983, það er rauninni hans sem að uppgötvar mig sem poppara á sínum tíma og setja mig í korsilett og lætur mig leika Frankan Föld þegar ég rokk í horror í Vestló. Þannig að við erum eiginlega búin að vinna stanslist saman síðan þá og það er akkurát á þessum sömu nótum við maður vinnum með þeim sem manni þykir vænt og finnst skemmtileg. Nákvæmlega. Og við eigum mjög gott skap saman og þannig að þetta var alveg frábært. Svo erum við með fína músikanta þarna, Bassi Ólafsson og Stefán Már Magnússon sem er einmitt að spila með Jóni núna í Óskarlögunum alltaf í sjónvarpinu. Þeir spila alla plötuna með okkur og svo syngur Hildur Vala hérna í næturljóðinu. Þannig að þetta er bara þrusulið sem kemur að þessu. Þetta er mikill heimilisiðnaður en óskaplega gaman að vinna í þessu. Svona finna popparann í sér aftur. Já, nákvæmlega. Já. En þú ert? Já, ég gaf út
þessa plötu leiðin heim. Þetta er fjölskyldubúskapur, algjörlega frá að til Dóttir mín 5 ára valdi öll lögin á plötuna. Og við fórum austur í Neskaupstað, sem minn heimabær, gamla heimabær. Og tók hana upp með vinum mínum og fékk vinum mínum til að syngja. Og þetta var allt gert í eintómri gleði, ekkert annað en bara að hafa þetta einfalt og gott og skemmtilegt og það skilaði sér vel og búið að vera rosa gaman. Ég heyri það á ykkur og kannski veit það, þeir eru báðir ástríðu menn í þessu. Mm-hmm. Þetta er eitthvað sem, hvað gefur það ykkur að vera í þessari tónlist? Sko, fyrir mitt leiti þá er það náttúrulega, er ég frílansari. Ég er maður sem að ég vinn við í rauninni bara ég er ekki neinstaðar fastri vinnu. Ég er ekki fastri vinnu hjá Ríkisútvarpinu, ég er ekki fastri vinnu neinstaðar. Uh-huh. En ég hef svona mikið verið að fara inn í ég leikari eða upplagi, en ég hef verið mikið að fara inn í fjölmiðlana og inn í svona að gera ýmislegt annað, að vera veislustjóri og annað slíkt og kynna stóra viðburði og annað slíkt. Ég bara þurfti svo mikið að koma bara sköpunarþráin. Þetta er bara fyrst og fremst það. Ég bara þurfti svo mikið að koma frá mér mínu eigin sköpunarverki. Þannig að það nú kannski fyrst og fremst það sem gerist í sambandi við mína plötu. Og þetta er svona ný leið til þess að skapa. Ég ekki búin að vera mikið í leikhúsinu undanfarin ár. Og þannig að þetta var bara að ég var að springa úr sköpunarþörf. Já, í rauninni, má ég að segja það. Nákvæmlega. Þannig að það nú kannski þessin sem ég fer að stað, sko. En fer þetta fyrir vel við gerviljum að bransan eða hvað? Þetta er mjög gott í gerviljum bransan og svona þegar að þetta henda út sögunni sem þetta gerviljum á sögunni. Gerviljum á sögunni. Það hún verður í kvöld á króknum. Nei, þetta fer mjög vel saman að vera tónlistamaður á Íslandi og vera í fastri vinnu er nauðsynlegt. Já. Það er bara þannig, við verðum ekki rík, það er ekki margir á landinu okkar, en að búa til tónlist að þú ákveður það ekkert. Þú ákveður ekkert, já, best að ég fara að búið til tónlist. Þú ert bara tónlistamaður. Þú fæðist bara með þetta í þér. Ég var aldrei öðruvísi á götunum heima þegar ég var krakki, annað en skrýtni krakki sem labbaði og söng. Fólk horfði gluggann og svo, er hann að hreyfa varina? Ég er þessi guður, sko. Já. Ég var að lemja potta alveg sundur og saman hjá mömmu og hérna, þetta var bara einhvern veginn. Mm-hmm. Fylgdist ekkert með í skóla því ég var trom á borði og ég var þessi guður. Og alltaf að hugsa tónlist og pæli tónlist og hlusta á allt saman. Og þetta velur þið bara einhvernig. Nákvæmlega. Það kemstu ekkert annað að. En við verðum að útskýra þetta með gervilímanna. Með gervilímanna, já. Ég vinn sér sett, dagvinna mín er hjá Össur HF. Já. Og búin til gervilími. Svo við komum þessu útlími, sem sagt, já. Gervi útlíma. Þetta er að hafa það hreinni. Gervi útlímafræðingur. En ég verð nú aðeins að koma í aðvarni, ég slepp ykkur og þú ert líka að vinna. Þetta er, hlýtur að vera svolítið skrítið að stökkva alltaf á milli. Það er útvarsmaðurinn Felix og svo er það leikarinn Felix og barnastjarnan Felix og popparinn Felix og þetta er hérna. Fólk ástundur svolítið erum með að setja mann í svona, já. Hvað er þessi Felix segir það? Já, akkurat. En ég meina, ég er upprunalega söngvari og það er þar sem ég rauninni, þaðan kem ég. Ég fer úr söngnum yfir í leiklistina og svo leiklistin yfir í fjölmiðlana. En já, ég kom aftur í leiklistina. Já, þú ert að fara að gera eitthvað skemmtilegt með honum Gunna. Ég kunni Helga er að semja okkar fyrsta og æfa okkar fyrsta leikrit. Það er bara svo ógeðslega gaman í okkar bekk þessa dagana. Þið bara trúið ekki, það eru nokkur hlátskast á dag. En við semst erum að semja barnafarsa, eða fjölskyldufarsa, sem heitir Bakarofnin, það sem matargerð er list með Upsilóni. Af því að við vitum ekki alveg hvort þetta sé listugt eða listfengt þarna hjá þannig. Og þarna, en það er semst Gunni og Félix ákveðastofna veitingastað og Gunni ætlar að kokka og Félix ákveða þjóna og báðir eru alveg gjörsamlega glataðir í þessum efnum, þannig að þetta er bara disaster in the making, eins og þeim til að segja okkur á þarna engilsaxneskunni. Og þeir fá pólskan iðnaðamann til hjálpar, hann reynist vera ennþá meiri klöfubarður heldur en þeir og á sér mikla sögu sámaður. Og svo kemur matarkritiker sem er svona stóra hættulega típan í leikritinu sem er á leiðinni að taka staðinn út. Þannig að það er mikil hætta í gangi. Og það eru Elva Ó. Skólastóttir og Ævar Þór Benediktsson sem að koma og leika þessi tvö hlutverk. Þannig að við skemmtum okkur konunglega í gaflara leikhúsinu undir styrkri leikstjórn Bjarkar Jakobsdóttur. Og ætlaði að frumsýna hvenær? Ætlaði að frumsýna í febrúar. Og þetta er fyrsta sinn og þetta er svona staðið til. Í þessi 20 ár sem Gunnar Felix hafa verið til, hefur við staðið til að búa til leiksýninguna, aldrei gefist tími, nú bara ákveða að kýla á það. Núna er rétti tími. Já, Sveppi er búin að stela bíómyndinni, þannig að við erum bara leikhús. Við erum að fara leiksýningu. En að lokum, hvað er framöndan hjá okkur? Er það ekki krókurinn? Það er krókurinn í kvöld. Föstudagskvöld? Já, föstudagskvöld. Við ætlum að vera á kaffi krók og það er svo gaman að koma á Sauðárkrók. Það er einhvern veginn bara
þetta er mér finnst allstaðar gaman að koma að spila fyrir fólk og mér finnst það extra skemmtilegt á Sauðárkróki. Það bara eitthvað, það svo vel tekið á móti mann alltaf og var yndislegt fólk, þetta líka við orðið eins og fjölskyldamanns, ég kem svo oft. Nákvæmlega. Þannig að ég hlakka mikið til og svo erum við bara mjög uppteknir menn og ætlum að taka bara jólin. Taka jólin og svo byrjum við aftur eldhressir. Eldhressir eftir við eigum hérna nokkra staði eftir. Við eigum nokkra eftir og svo kannski erum við svona veltaður ykkur hvort við kannski gerum lítið lag og eitthvað svona. Förum í Eurovision, gefum út mynd, förum í Hollywood, svo endar þetta bara einhvers stað. Já, já. Ef þetta endar eitthvað, nei. Nei, það miskust þetta síðasti konsert í bíli. Við skulum lala bara þannig. Gaman að fá ykkur herramenn og gangi ykkur vel í þessu. Takk, herramenn fyrir. Og við ætlum að halda áfram í föstudagsþættinum eftir augnablik.